twebwe turasenga none ariko twamara iminsi ibiri byaba bitarishugwa ukavuga ngo narasenze byararangiye. Yarashishikaye. Haleluya. Marayika roho aramubwira ngo nigushaka mwiruke ushaka. Yakobo aramubwira ngo ndashaka umpa umugisha, sinkurekura utampaye umugisha. Mureke mbabwire Shalom. Ndabaramukije mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Muri kumwe na Patrick Ndayishimiye mu kiganiro cya CANAAN TV. Turabakunda, turabanezererewe bavandimwe. Turakunda ngene muhora mukurikira ibiganiro byacu. Imana ibahezagire kandi ibasubirize mu zukuri, ibaheze umugisha utangaje. Iri jambo rikomeze rikora ibitangaza muri mwebwe mu miryango yanyu. Reka dusenge. Mwami Yesu, ijambo ryawe ni imbuto itabora. Tugiye kubiba imbuto itabora mu mitima y'abagiye kumva rino jambo. Ubagirire neza Mana. Ijambo ryawe rigira ubushobozi mu mitima yabo. Mwemu wawe mwiza aze adukoresha iby'ubuhizi mwami. Kaza uganiriza imitima yacu. Kaza uvugane natwe. Kaza uganiriza imitima yacu mwami. Ni wowe twifuza, ni wowe dushaka. Nta wundi mwami. Dawudi yaravuze ngo nta wundi mugisha mfiza atari wowe. Ni wowe mugisha wacu, ni wowe ndirimbo yacu, ni wowe mashimwe yacu, ni wowe byose. Izina ryawe rihabwa icubahiro mu izina rya Yesu mwami wacu. Amen. Reka tuvugane ijambo rivuga ngo sinkurekura utampaye umugisha. Haleluya. Sinkurekura utampaye umugisha. Reka tuvugane rino jambo. Dusome mu gitabo cy'Itanguriro 32 umurongo wa 24 tugeze ku butumanuke gatoya. Maze Yakobo asigarayo wenyine. Haza umugabo baranigana bashitsa mu mutwenzi. Uwo mugabo abonye yuko atamushoboye akora ku munsi wo kumuyonga yitako ryiwe. Umunsi wo kunyonga zitako rya Yakobo urahinyagara, bakiriko baranigana. Uwo mugabo aramubarira ati ndekura kuko umutwenzi utambise. Aramwishura ati sinkurekura utampezagiye. Haleluya. Sinkurekura utampezagiye. Umurongo wa 27 nawe aramubaza ati witwa nde? Ati ndi Yakobo. Haleluya. Aramubarira ati ntukizwe Yakobo ukundi ariko wiswe Israeli kuko waniganye n'Imana n'abantu ukanesha. Yakobo aramubwira ati ndakwinginze nyibarira. Aramubwira ati umbariza iki izina ryanje? Amuhezagirira aho hantu. Yakobo yita aho hantu Penueli ati mbonye Imana imbona kubone nonehe ndashariho. Semeni amen. Sinkurekura utampaye umugisha. Igihe cyose nsomye rino jambo zanibaza Yakobo yari afite imbaraga zingana gute zo gufata marayika. Mureke mbaze mbabwire gato kuri marayika mu masegonde yishe ibihumbi 185 by'abasirikare ba Sennakerib. Mwumve marayika yasanze intambwe. Haleluya. Aho ziri azifata ku munwa. Marayika yasanze Petero bamufungiranye amukurayo aramubwira ngo nagende. Marayika bafite imbaraga zikomeye cyane. Mbega byagenze gute kugira ngo Yakobo anigane na marayika iminsi yo amasaha hafi 12? Batangiye ijoro rikiba kugeza mu mutwenzi. Ni mu byukuri byagenze gute? Hariho ijambo ritoya natahuye hano hantu yuko marayika yaretse ngo arabe mu byukuri gushishikara kwa Yakobo. Yakobo ashaka iki? Twebwe turasenga none ariko twamara iminsi ibiri byaba bitarishugwa ukavuga ngo narasenze byararangiye. Yarashishikaye. Haleluya. Marayika roho aramubwira ngo nigushaka mwiruke ushaka. Yakobo aramubwira ngo ndashaka umpa umugisha, sinkurekura utampaye umugisha. Mureke mbabwire izina rya Yakobo ryari izina ryo kuriganya, uburiganya. Yari yariganije mukuru we, yari yibye umugisha utari wiwe, yarariganije impande zose. Ariko Yakobo aravuga ngo haleluya sinkurekura. Marayika aramubaza ngo witwa nde? Kandi suko yarayobewe izina rye, yararizi. Yaramubwira ngo witwa nde? Aravuga ngo nitwa nde? Nitwa Yakobo. Aravuga ngo tuciswe Yakobo. Haleluya. Hari ibintu bigendana natwe, hari ibintu ari mazina dufise, hari ibyo twabayemwo. Haleluya. Ndakwingize muvandimwe, reka kurekura Imana itaraguhindurira. Reka kurekura. Mubwire ngo sinkurekura Mana utambaye umugisha. Sinkurekura. Haleluya. Sinakurekura.
hari indirimbo iri mu kuririmbwa ivuga ngo sinakurekura Mana, sinkurekura. Namenye ko ise w'imigisha, Imana yimura ibihe. Haleluya. Ise w'imigisha kuramurekura ngo ufate inde, kurarekura ise w'imigisha ngo ufate inde. Haleluya. Hariho n'abandi ise w'imigisha asingiriza imigisha, akagusingiriza amafaranga makeya, amadolari make cyangwa amarundi make cyangwa amanyarwanda cyangwa make, ugacubona kuri gitangaza tubukimuheza umwanya mu buzima bwawe nguri busy. Ise w'imigisha baramurekura. Yakobo yaravuze ngo sinkurekura utampaye umugisha. Haleluya. Aramubwira ngo tucikiswe Yakobo kundi kuko waniganye n'Imana ukanesha. Gushishikara kwawe bizaguhindurira izina. Gushishikara kwawe bizakwambika undi mwambaro. Gushishikara kwawe bizakwambika undi mutamana. Gushishikara kwawe bizasenya agahinda mu buzima bwawe. Gushishikara kwawe, Mungu ni yule. Gushishikara kwawe, sifa kwa Mungu. Sinkurekura Mwami utambaye umugisha. Sinshobora kukurekura. Ndakurekure gute? Hoya, sinkurekura utambaye umugisha. Reka kurekura Mwami wawe. Kuramurekura muri marufatiki. Kuramurekura muri marabigende gute? Sinkurekura utambaye umugisha. Elisa yakoze ikintu cyiza cyakoze ku mutima. Eliya amaze kugenda yaramusezeye, aramubwira ngo sigara hano, jewe ndagiye. Abana biga iby'ubuvugishwa bo i Beteli babwira Elisa, baramubwira ngo se uraza amakuru ko so ujagiye? Aramubwira ego ndabizi ariko numuceceke. Abo kuri Yorodani bamubwira ayo makuru, ndabizi ariko numuceceke. Abo Yeriko bamubwira ivyo. Haleluya. Gushishikara kwa Elisa nivyo byatumye aronka wa mugabane kabiri. Iyo aza kumva ya makuru y'abana b'i Beteli, akavuga ngo aragiye ngureka nicarire, zambaraga tazo yari kuronka. Iyo aza kumva ya makuru, haleluya, hari igihe duhura n'abantu bakatubwira ibintu bitari byo twabyemera. Umva, reka kurekura umwami wawe, shishikara. Haleluya. Elisa yabwiye Yakobo, Eliya yabwiye Elisa, nsaba icyo ushaka. Washishikaye, mbwira ushaka iki? Niko ushaka, saba icyo ushaka. Aramubwira ngo keneye imigabane ibiri. Sifa kwa Mungu. Ushaka iki? Gushishikara kwawe. Mungu ni yule. Gushishikara kwawe. Ndababwire, gushishikara kwa niko kwa Samweli. Ntabwo Samweli iyo aza kumva amakuru ya Penina akaguma harya aguma yidogera muhiri wawe, ariko yarumva ayo makuru akaduga ishiro ukumwagutashe, akaduga afite nishikanwa, akamubwira ngo Mwami ndanagushikaniye. Naho ntararonka Samweli naragushikaniye. Gushishikara kwe, haleluya, niko kwamuhaye Samweli. Sinkurekura utambaye umugisha. Reka kurekura umwami wawe. Reka kurekura umwami wawe. Fata umwami wawe. Komeza umwami wawe. Haleluya. Sinshobora kukurekura Mwami. Namenye kuri se w'imigisha. Haleluya. W'Imana izizura Mana. Iyo ndirimbo kiramfasha muri no minsi. Haleluya. Hariho agatero bavuga ngo wa mugore yaramaze imyaka 12 ngo yaribwiye mu mutima we. Haleluya. Ngo nimukoraho. Haleluya. Yarashishikaye, yabanje kwivuza mu baganga birananirana, barirukwanga hirya no hino biranga. Ngo yumva bavuga ngo Yesu bakarakora ibitangaza, aravuga ngo reka ngende. Ntiyari yemerewe ujya mugore, ntiyari yemerewe kugenda ngo aje kuraba, ntiyari yemerewe na gatoya, ntiyari yabyemerewe ngo kuja mu bantu. Ariko ngo aravuga ngo nimba ari ugufa napfuye, reka none ngende. Ngo agenda bukebuke, ngo yibwira mu mutima ngo naho nokora ku buyoga bw'impuzu za Yesu, naho nokora ku busozo w'impuzu ya Yesu, aya maraso arakama. Kandi uko byagenze, uko yiyumviriye niko byagenze. Gushishikara kwawe, gushishikara kwe kwatumye isoko y'amaraso yari imaze imyaka 12 ihagarara. Bartimayi narasomye ejo bundi ngo baramuzibije zibaceceka hora, ariko gushishikara kwe, haleluya, ngo Yesu aramwumva, aramubona umuhamagare, araza. Haleluya. Sinkurekura Mwami utambaye umugisha. Bartimayi yakijijwe kubera iki? Gushishikara kwiwe, gushishikara kwawe. Reka fata umwami wawe kugeza, haleluya, kugeza ubuzima bwawe buhindutse, kugeza izina ryawe rihindutse, kugeza ubuzima bwawe buhindutse. Ndangirize muri Zaburi ya 113. Zaburi y'ijana na 13 iravuga ngo haleluya, yemwe basabye buhoraho nimushime izina ry'uhoraho. Izina ry'uhoraho rishemagizwe uhereye none ugashize ibihe bidashira, uhereye izuba risira ugashize iyo riyengera. Izina ry'uhoraho rikwiriye gushimwa. Uhoraho ari hejuru y'amahanga yose, icyubahiro cye kiri hejuru y'amajuru. Nindahwanye n'uhoraho Imana yacu, afite intebe yiwe hejuru cyane, akicikiriza bugufi kuri byo mu ijuru byo mu isi, akura umugogo mu mukungugu. Haleluya.
iyo washishikaye aza kura umugorwa mu mukungugu agashira hejuru umukene amukuye mu mwavu. Sifa kwa Mungu, aza hindura amateka. Gushishikara kwawe reka kurekura umwami wawe. Sinkurekura amana utampaye umugisha. Yakobo yaravuze ngo sinkurekura utampaye umugisha. Reka kurekura umwami wawe. Shishikara gufata umwami wawe. Haleluya. Hari indirimbo sha yaguteguriye. Reka ndagusengere. Data mu izina rya Yesu, dushoboze mwami, duhe umwete, duhe gushishikara. Sifa kwa Mungu, duhe umwete, uduhe gushishikara mana. Ntitukurekure utaduhaye umugisha. Ntitukurekure mana utaduhaye umugisha. Ntitukurekure papa utaduhaye umugisha. Urakoze kutugirira neza mwami, urakoze. Icyubahiro bwarukire mu izina rya Yesu mwami wacu, amen.